Lu salah cemik. Kenapa, Ustaz? Ah, Pak Kiai, silakan Pak Kiai. Oh, saya mah belum batal air wudhu. Oh, belum batal air wudhu. Belum. Mang, tolong diambilkan sajadah dengan tikarnya ya. Kita sholat berjamaah di sini saja. Iya. Ah, santrinya silakan di dalam ya. Iya. Hah? Bagaimana, ikutin aja. Oh iya. Iya deh, biar rajinan, biar ngentengin dosa. Dosanya banyak ini anak. Tukang laki-lakiin anak kecil. Jangan, jangan. Baca istighfar. Ah, jadi kita berjamaah. Kita aja berjamaah di sini aja Pak Kiai, Pak Ustadz. Silakan Pak Kiai jadi imam, silakan. Gimana? Begini kan, Abdul. Ah, Pak Ustadz ya Pak Ustadz. Ah, Abdul aja. Ini Pak Marwat. Lebih Abdul, jadi saya makan proyek ilmu. Bila mana ntar salah tumaninanya, itu ntar dikasih tahu sama Pak Kiai. Ampura Pak Kiai. Oh ya, nggak apa-apa. Ya kalau bacaan saya kurang benar. Mang Bule, kita bareng-bareng Mang Bule. Iya Mang Bule, iya. Iya. Iya mau di tukang baiknya. As-salatu jami'a rahimahumullah. Sallu alaihi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ah, belum. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Allahu Akbar. Nah, begitulah ademnya kalau kita berjamaah. Iya Pak Kiai, sholat sudah. Ini giliran Pak Kiai yang baca doa ya. Oh, jadi dua betok aja ya. Dua betok yang pendek, kalau dua lele mah kepanjangan. Amin, lu gerbek aja amin. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hitam-hitam tali otonya, gunting kertas saya miringin. Itu anak botolnya kalau pantas. Saya iringin. Aki-aki bawa penggilasan, ada pane dilemparin. Aki-aki kepedesan, nenek-nenek digamparin. Robbana atina fid dunya hasanah. Aduh aduh ya, amin amin ya robbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampai melotot. Doanya kedua ya. Baca doanya kedua. Baca doanya kedua, Pak Ustadz. Pak Ustadz, mohon maaf ya. Ya, biar barokah, biar barokah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qinamana wa siyamana wa rukumana wa ida bidaya wa paning wa paning anak tanah merah. Amin. Itu apa menggul-menggul, itu apa mengguluk. Amin. Ya robbal ya robbal alamin. Amin. Ungkut-ungkut dina lumut, ayam wali dina putat, merungkut ngambil selimut. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhiratina hasanah wa qina jabanarna. Iya, semuanya juga udah pada kurang benar. Iya, amin amin ya Allah, ya Rabbal alamin. Itu masalah. Iya. Pak Ustadz, baca doa yang terakhir, Pak Ustadz. Iya, terakhir. Lu doa penutup. Doa penutup. Ini saya pakai doa ini. Iya, doa sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma, ini zaman sulit. Kesana kesini cari duit rasanya sulit. Amin. Orang-orang pada pelit. Kagak pernah ngasih duit. Allah larihin armatin pulang yang ada kuburannya di sana nah. Ada juga si Subur yang pinggirannya di sana. Ada juga umpamanya ke dia tuh. Bunda Amora, Bunda Kutil, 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 Farhan, Farhan, mana dia si Narmat, Narmat juga bin Subur. Gitu dia, itulah dia, itulah dia, itulah dia. Rabana, Rabana, Rabana ketimping, Rabana, Rabana ketimping. Amin. Udah. Berarti kita sudah selesai. Ibunya kemarin semua santri-santri. Berarti kita udah habis sholat bareng ya. Angka-angka yang kita tuju mari bersama. Ya. Dedi Rasman, Saya Pak Kiai. Kita sholat sudah, tinggal acara yang kita mau terusin. Iya, begini, Pak Kiai. Kalau Pak Kiai mempunyai ilmu isi dua kali kalimat syahadat, Iya. apapun syaratnya akan saya berikan kepada Pak Kiai. Oh, jadi kalau dikasih isi dua kalimat syahadat, apapun syaratnya nanti dikasih. Saya kasih, Pak Kiai. Kalau orang mempunyai isi dua kalimat syahadat itu harus rela. Nanti dikasih sama Pak Kiai ya. Oh iya, Pak Kiai. Jadi kalau misalnya ini Pak Kiai nanya boleh? Boleh, Pak Kiai. Ini rumah siapa? Rumah saya, Pak Kiai. Ada suratnya? Ini ada suratnya, tanahnya 1000 meter berikut rumah, suratnya sertifikat. Oh, kalau kepengen isi dua kalimat syahadat, Iya, Pak Kiai. Nanti ini rumah bagaimana kalau saya pinta? Saya rela, Pak Kiai, asalkan saya mendapatkan isi ilmu dua kalimat syahadat. Oh, mana suratnya? Mang Bule, tolong ambilkan di lemari. Suratnya gue pinta. Jadi maka dipinta surat ini, saya lagi bangun pesantren banyak. Oh, dibangun pesantren. Ya. Ini, Pak Kiai. Oh, ini surat sertifikatnya ya. Iya. Jadi Jadi bisa dikasih sama Pak Kiai ini surat tanah. Rela saya kasih kepada Pak Kiai, asalkan Pak Kiai bisa mengasihkan saya ilmu dua kalimat syahadat. Mari, mari tangannya. Ikutin. Ya. Ya, Pak Kiai. Begini. Kalau yang namanya isi dua kalimat syahadat itu adanya di Aro Aetal. Oh iya, Pak Kiai. Tahu lu Aro Aetal? Begini bunyinya. Bismillahirrahmanirrahim. Aro Aetal lagi yukajibu bidin. Pajalika lagi ya duuliatin. Barang siapa yang punya harta, sedekahinlah sama anak yatim. Ya, tangan saya yang baru kepegang isi dua kalimat syahadat. Kalau itu belum diserahin, berarti isi dua kalimat syahadat itu tidak nempel di badan kita. Terima kasih, Pak Kiai. Itu ingat sama ayat itu ya, toh? Ya. Ah, ini yang cakep siapa? Ini istri saya, Rogaya. Bagaimana kalau saya pinjam dulu buat nyuci piring di Lampung? Saya lagi ngebangun kobong di Lampung. Rogaya nggak mau, Bang, udah kita nggak punya rumah. Kalau nggak mau ya nggak dapat isi dua kalimat syahadat. Rogaya. Iya, Bang. Rogaya harus turut kepada Abang. Abang rela Rogaya ikut kepada Pak Kiai demi beramal soleh di kobong sama Pak. Tapi Rogaya nggak mau, Bang. Rogaya pengen sama Abang aja. Nggak mau sama Pak Kiai, Bang. Harus turut kepada Pak Kiai. Rogaya mohon, Bang. Itu mau dibawa kemana istri? Grasman? Istri saya Ah, demi saya mendapatkan ilmu dua kalimat syahadat. Ya. Jadi istri saya serahkan kepada Pak Kiai untuk ikut ke Kobong. Supaya nuntut ilmu. Iya. Untuk mencari amal kebaikan. Oh iya, ha. Aduh, tadi mas saya aja ya itu masalahnya. Aduh. Mapiran mah disetrum mati bu. Makanya saya masak nasi apalagi. Nggak ada di Kobong becong. Setrum lu mati lu. Udah lu tungguin di dalam. Udah, menel mah di rumah aja ya. Iya. Mang, Ya, Grasman. kata orang tua saya, apabila mendapatkan ilmu dua kalimat syahadat dengan yakin dan tulus hati, Terus? apa yang kita inginkan bisa terkabul. Oh begitu. Nah sekarang Pak Kiai kan lagi berangkat ke Palembang. Palembang. Bagaimana kalau kita susul? Kita susul ke Palembang. Ya katanya kita merem mata kita, kita ucapkan bacaan ayat itu dua kalimat syahadat. Nanti kita ada yang kita inginkan di Palembang. Kita nyampe di Palembang. Iya. Coba dah. Coba kita pengen tahu ya. Mamang merem. Mau merem, saya merem. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mang, buka matanya. Wih, kita ada di mana ini? Alhamdulillah. Wah, ada uang ini. Wah, Wong tak tujanian kok. wong di Palembang. Ini wong Palembang itu. Oh, wong Palembang. Wong kita kalau. Wong kita kalau. Iku ana wong ireng. Emang wong Palembang ngomong ana wong ireng. Wong kita kalau. Emang campuran deh. Iku wong ireng iku ya. Ya ireng nggak apa-apa lah, yang penting mah putih. Sekarang bagaimana? Ayo kita cari. Kita tanya. Pak Kiai. Pak Kiai di mana? Itu dia kobongnya. Iya, ayo. Ayo dah. Lu nyariin apa lu? Mak, juga yayasan datang rombongan, Mak. Yayasan rombongan datang ke rumah, Mak. Buruan, Mak. Mau kemana? Mau kemana? Mak mau kabur kemana, Mak? Katanya yayasan datang. Rombongan udah mengumpet di sana, ngumpet. Mak, Mak kan punya ilmu ngilang, Mak. Lu terajang mirem ya ada. Kalau gua kentut situ lu. Apa? Mak, Ya sup dong. itu Mak tadi ke sono mau ngapain, Mak? Katanya ada tong yayasan. Mending nggak ngumpet, Mak, ke kolong panggung, Mak. Iya. Tapi kalau yang anak kecil mau gua mati aja. Nih sup, lu tiap hari pengak lu pengen apa emang tong? Saya kesel, saya mah, ya, Mak, sembar, sembar. Kenapa emang? Pengen nangis saya mah sebenarnya, Mak. Aduh nangis mau nangis mah lu. Sampai ngerarang, nangis cuma bilang. Iya, karena orang-orang mau kemana-mana naik motor, naik mobil. Ini mah tiap hari duduk di beca. Jangan ngomong, jangan malu. Ih, begitu kami beca. Makanya kau, rumah tuh kaya kayak orang-orang tuh. Empok aja namanya Usup nama saya. Iya. Nggak pantas nama saya Usup, sebenarnya mah pengen diganti nama saya. Ganti apa namanya? Muhammad Marit. Pak itu bagus namanya, Pak. Pak itu bagus. Ya itu bagus namanya, Pak. Muhammad Marit. Gua ganti lah yang sekarang di pilar. Ya, apa tuh, Pak? Meler geroga. Iya, Mak, gua lagi ngomong si geroga. Dingin. Bilang ibu kita ada bini gua, so. Pak, kan ini kita pada anak. Mama begitu jadi Iya. Mak. Tapi di motor Di belakang mah saya dikodek-kodek. Belakang Emang, Mak kalau di sini aja. Di belakang mah saya ngobel. Mak, si Ritik izinin itu. Hah? Hatinya mau tok tok. Mama bangga, kalau di belakang nggak saya dikobel-kobel sama Mak. ngomong lewat. Awak sebenarnya bapaknya sampai-sampai ini Pak gede-gede banget, Pak. Bapak gua 6 punya laki mah, yang jadi 4. Mak, kita bapaknya siapa, Mak? Nanya kali bisa kan? Mama kawin dulu. Oh jangan deket-deket ya, wah dikit aja dah. Mama apa? Mama dari nenek kenapa grogi amat? Mak, di belakang saya Iya, Mak, ini bercanda mulu. Ini anaknya lain. Aku tidak kecil anak tuh ingat biasa. Lu kelingan dia begini. Dia Madinah. Dia Madinah bedu. Bukannya jagung. Udah gitu tuh kemarin becak hanyut kena air. Oh iya, tadi pagi banjir, Mak. Jangan ngomong, banyak gua kendem siapa. Apa bang, bang sini bang, itu becak sama saya bang, hanyut, udah biarin. Atu-atunya. Mana atu-atunya becak. Saya mah udah ngejunjung tas, Bang, main di Tanjung Pasir ini mah nggak jadi. Ngomong dulu lah. Dok, besok mah nama gua diganti udah dipanggilnya dok, jangan Usup. Siapa? Muhammad Marif. Lu kabok lu. Ganti Mak namanya. Ya ganti ya, ganti nih ya. Besok makan bubur berarti, Mak. Mak gendit, kakak mulu. Nih sekarang begini Usup, Nong. Kita jalan-jalan yuk ngeliat pemandangan. Mau tuh? Sama emak. Iya. Ibu malu di. Malu kenapa? Aduh mau jelekin. Aduh dari jauh ke jauhan. Aduh bu, kantor saya kalau kemana-mana. Itu siapa itu? Mak pakai karung aja mukanya. Emang gua apa nangka matang kayak karung. Udah kita berangkat. Lu masuk. Yaudah, ya. Kita ke pasar. Mak,